Dzień dobry, drogi przyjaciele. Dzisiaj nasze spotkanie kolejne będzie związane z takim tematem jak metafizyka świąt Andrzejki i Katarzynki. Prawda, więcej pytaliście wy mnie o Andrzejkach, ale Andrzejki bezpośrednio powiązane też ze świętem Katarzynki i dlatego będziemy dzisiaj gadać i o Andrzejkach, i o Katarzynkach, co bardzo, bardzo będzie ciekawe. I chciał tak powiedzieć, o czym dzisiaj będziemy gadać. Jak już mówił, to nasz temat główny metafizyka lub tajemnicy świąt Andrzejki i Katarzynki. Skąd nazwy, po pierwsze, dalej, skąd pochodzą to święty, dalej, jakie mają korzenie, jakie mają tradycje. Korzenie od razu powiedzmy, co bardzo, bardzo głębokie. Ludzie myślą najczęściej, co to jest jakieś starożytnioslawjańskie, ale powiedzmy teraz, co nawet starożytniej te święta mają dosławiańskie korzenie, nawet dosławiańskie korzenie. Dalej, porozmawiamy o tradycjach, zwyczajach andrzejkowych. Трохи порозмовляємо о забабонах і przesądach Andrzejek, o zabawach Andrzejkowych. Też porozmawiamy o takim temacie jak niebezpieczeństwo związane z rytuałami magicznymi i wróżeniem lub, można powiedzieć, BHP Andrzejek. Трохи порозмовляємо, як так вийшло, що традиції страцони і трохи навіть можна обсервувати дегенерацію традицій старожитніх. Порозмовляємо, як обходять ten вечір магічний, jak lepiej uprawiać, co lepiej uprawiać w ten wieczór, co lepiej robić, co lepiej nie robić i tak dalej. No i jak zawsze, dzięki astrologicznym badaniom, dzięki badaniom jakości czasu, my będziemy gadać, kiedy jest prawidłowy kosmiczny czas tego święta, kiedy czas i przestrzeń najwięcej odpowiadają właściwościom tego święta. Jak zawsze będziemy korzystać z metody astrologii, astrofizyki i znajdziemy najlepszy czas dla tego święta, bo jak już mówiliśmy kilka razy na ten temat, co kalendarze bardzo niedoskonałe i teraźniejsze święta, teraźniejsze daty świąt najczęściej nie odpowiadają temu najfajnemu, najodpowiedniejszemu czasu dla uprawienia, dla świętowania tych świąt. I my dzisiaj, dzięki astrologii, znajdziemy najlepsze dni, które, można powiedzieć, dzisiaj stracone. I podczas naszego spotkania każdy z Was będzie rozumieć, dlaczegoś stracony i kiedy najlepiej robić jakieś takie działalności, które związane ze świętem Andrzejki. I tak, włączymy moją prezentację. No, przed tym jak zacząć nasze spotkanie, nasze, można powiedzieć,
oficjalną część naszego spotkania, można przypomnieć tak króciutko, co Andrzejki jedno z najbardziej takich tajemniczych, enigmatycznych świąt. I tradycyjnie obchodzą Andrzejki w noc z 29 na 30 listopada. To Wigilia Świętego Andrzeja. I ona ostatni, może 1000 lat dla nas jest nocą taką magiczną. Często w źródłach nazywają ten wieczór lub noc tajemniczy wieczór, magiczny wieczór, czas pełen magii, kiedy nasi przodkowie uprawiali tajemnicze obrzędy i zwyczaje. To czas wróżby, wróżenia, najbardziej takiego niekich takich miłosnych wróżb andrzejkowych. Mówią w źródłach ezoterycznych o otwarciu bramy czasu, o poznawaniu przyszłości w ten wieczór i w noc, kiedy można poznać swoją przyszłość i tak dalej. I jak już wszyscy znają, ale trzeba to jeszcze raz powtórzyć, co teraźniejsza nazwa tego święta związana z imieniem świętego Andrzeja lub apostoła Andrzeja. Taki znalazł piękny obrazek w internecie. No i oczywiście, co taka nazwa przyszła do nas tylko kiedy razem z przyjściem chrześcijaństwa. Do chrześcijaństwa nazwy tego święta były absolutnie inne i później trochę pogadamy, jakie to były nazwy. Mówimy też, co na te Andrzejki, oni nie zawsze obchodzili tak, jak teraz, bo teraz najwięcej znana święta mianowicie Andrzejki i obchodzą wszystkie ludzie to święta, wszystkie chrześcijanie. Nie tylko Polacy, ale i inne narody sławiańskie i niesławiańskie, germańskie, anglosaksy i tak dalej. I w chrześcijaństwie obchodzą Andrzejki i w tradycji katolickiej, w tradycji prawosławnej, tylko prawosławnej nazwa tam trochę po innemu brzmi. I trzeba powiedzieć, co pierwszopoczątkowo, wcześniej, Andrzejki i Andrzejki obchodzili tylko dziewczyny, panny. A jeszcze była święta Wigilią świętej Katarzyny, wieczór lub w noc z 24 na 25 listopada. I to była święta, które obchodzili kawalery lub mężczyzny. I Katarzynki to była męska święta, a Andrzejki była święta kobiecka. I tutaj na slajdzie taki obrazek, jak kiedyś obchodzili Katarzynki. To były zabawy, chłopaki też prosili nieba i prosili gwiazdy, prosili wyższej siły o tym, żeby pomogli im znaleźć swoją miłość, swoją kochanku i tak dalej, kochanie i tak dalej. I
Jak już mówił, Wigilия Świętej Katarzyny była z początku Katarzyny Aleksandryjskiej, to 24 listopada, no i noc na 25 listopada, kiedy też była noc wróżby i tak dalej. I wiecie, co teraz? Bardzo dużo tych tradycji wróżby, wróżenia na święta Andrzejki. Dużo zabaw, dużo ktoś uprawia magię, ktoś uprawia jakieś takie rytuały, ale tych rytuałów bardzo, bardzo dużo. Później my też o nich trochę pogadamy, no, ale może ktoś teraz sam uprawiał takie rytuały i chce powiedzieć, jak to było kiedyś. Ktoś chce podzielić się? A to ja mogę, bo w Proszę. sumie u mnie to nawet w szkole, w podstawówce były organizowane takie zabawy andrzejkowe no i właśnie takie wróżby, między innymi przelewaniem wosku przez klucz i patrzyliśmy jaki kształt z tego wyjdzie, e, jakieś takie wróżby z kart, ktoś, kto gdzieś tam wyczytał sobie w internecie, jak to gdzieś mniej więcej robić, to jakieś interpretacje tych wszystkich znaków. E, I jeszcze jak coś było z butami, że wszyscy układali swoje buty w pomieszczeniu od jednego końca do drugiego i który but ostatni dotknął tej przeciwległej ściany, e, ten będzie miał największe powodzenie. Coś takiego było. Tak, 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 tak. No to powiedziała o samych takich tradycyjnych, samych znanych tradycjach i rytuałach, które opisane i w literaturze, i na stronach internetowych, i jest filmiki o tym. No i w tradycjach zawsze rodzinne tradycje от поколения до поколения takie przenosili z pokolenia na pokolenie takie wiedzy, jak to robić. I teraz chcę pogadać na taki temat, może niepopularny, ale wiecie co, każdy rytuał, każda tradycja ma jakiś głęboki sens. I dzisiaj, w teraźniejszości, nasza teraźniejsza społeczność, nasz Matrix, nie bardzo wierzy w jakieś tam, w magię, w różne takie rzeczy związane z tym, co można doznać się o przyszłości, z jakimiś przepowiedniami i tak dalej. I dlatego dzisiaj najczęściej wszystkie te rytuały andrzejkowe noszą taki charakter zabawy, wyключно zabawy. Ale sprawa w tym, co ludzie, którzy pracują z uzdrowieniem, jasnowiedzy, ezoteryki, mogą powiedzieć, co to jest nie tylko zabawa, co bardzo często to i naprawdę działa. Tylko jest taki bardzo ciekawy moment, co każde te magiczne rytuały, oni nie bardzo niebezpieczne. Naprawdę nie bardzo niebezpieczne. I to, co dzisiaj ludzie uprawiają,
Niebezpieczeństwo może być na różnych poziomach. Na przykład, kiedy ktoś uprawia taki rytuał magiczny i chce uwidzieć zobaczyć swoją przyszłość, na przykład jakaś dziewczynka. Raptem ona tam dozna się, co podczas wróżby ona może doznać się, co jej męż będzie na przykład stary. I to temu dziecku może powodować konflikt wewnętrzny i w podświadomości wpływać dalej przez podświadomość, wpływać dalej przez całe życie. Oczywiście, co wszystko to zależy od właściwości psychiki, układu nerwowego tego człowieka. I kiedy nieważne to chłopak lub dziewczynka, bardzo wrażliwy, bardzo taki, bardzo mają delikatną psychiką i podczas tej wróżby mogą otrzymać niejaki stres lub nieprzyjemny taki inspirans lub jeszcze na przykład niektórzy takie rytuały były powiązane z tym, co dziewczyna może doznać się podczas tego rytuału, z jakiego boku, z jakiej strony będzie jej męż. Z północy, z południa, ze wschodu, z zachodu. I zobaczcie jeszcze taka rzecz. Czy to jak przez mm, takim, w takiej sytuacji, jak to może wydawać się tej osobie. Na przykład jakaś objawa podczas rytuału, no co to może być? Psy będą lajać na wschodzie. I to będzie znakiem, co dla tej dziewczyny męż będzie ze wschodu. I ona może być zaprogramowana tej przypowiedniej, co męż będzie ze wschodu i odrzucać kogoś, kto przyjdzie do niej z zachodu. Na przykład. Wszystka ta informacja, ona tak może wpływać nawet niewidocznym czynem na nas lub wyzwać, jak już powiedział, jakiś stres powodować. Stres, co jakaś dziewczynka na przykład, która z innymi gra w te Andrzejkowe zabawki i ona dozna się przez te buty, przez tą wróżbę z butami, co ona wyjdzie za mąż, pójdzie do ślubu sama ostatnia. I to dla niej już może być konflikt wewnętrzny. Inna sytuacja, kiedy, znowu powtórzę, kiedy dzięki tym wróżbom człowiek może być z samego początku zaprogramowanym. To jedna przestrzeń, taka można powiedzieć, czysto mentalno-psychologiczna. Ale jeszcze jest i inna przestrzeń, inny poziom niebezpieczeństwa związanego z rytuałami magicznymi i wróżeniem. Sprawa w tym, co świat niewidoczny, inny świat, on w rzeczywistości istnieje. I kiedy Państwu będzie ciekawe, to my jedno spotkanie organizujemy specjalnie po takiemu tematu jak poziomy rzeczywistości. Nie tylko jest poziom ten namacalny, ten widoczny, ale poziomy jest i niewidoczny, nienamacalny, można powiedzieć informacyjno-energetyczny. Te poziomy, które w literaturze ezoterycznej, magicznej, filozofii wschodniej, w ajurwedzie, w medycynie wschodniej nazywają się poziomem astralnym, poziomem mentalnym, budhialnym, atmicznym i tak dalej, i tak dalej. I na każdym z tych poziomów
як і на poziomie naszym materialnym lub namacalnym lub widocznym jest różne siły i różne istoty. I podczas tej wróżby, a my znamy, co wszystkie takie święta tradycyjne, najbardziej dochrześcijańskie uprawiają ludzie w takie odpowiednie czasy, kiedy bardzo, bardzo lub mocna energetyka, lub granica między światami widocznym i niewidocznym, tak można powiedzieć, zmniejszy się, otwarte drzwi do innych wymiarów, do innych światów, to podczas takiej wróżby mogą przyjść istoty i z tych poziomów rzeczywistości. I to bardzo, bardzo wielkie niebezpieczeństwo, o którym teraźniejsi psycholodzy, psychoterapeuci i nawet psychiatry nie mówią lub mówią nie bardzo tak dla wszystkich. Ale jest dużo badań w różnych instytutach, najbardziej amerykańskich, zamkniętych takich tajemniczych instytucjach i w Rosji, i w Chinach, o tym, co to istnieje i co z tego wszystkiego człowiek może otrzymać coś nie bardzo fajnego. I dlatego nawet zabawa nie zawsze może skończyć się fajnie. Rozpowiadali mnie moi przyjaciele w Mińsku, jak w akademiku Białoruskiego Państwowego Uniwersytetu jedna kobieta, nie kobieta, jedna dziewczyna ze swoją przyjaciółką na podobne święta zapraszała niekich duchów, niekich istot. To było dla nich wyключnie zabawa, wyключnie było coś takiego посмять się dla zabawy, dla wesołości. Ale czym to skończyłось? Dla jednej z tych dziewczyn wszystko było fajne, a druga zaczęła mówić innym głosem, zaczęła uprawiać jakieś takie rzeczy, które były niewłaściwe jej. Kiedy ona plus-minus fajnie uczyłaś, to tutaj stała просто nie chodzić na zajęcia. Praktycznie każdy dzień stała zapalać świece, robić jakieś rytuały na nauczycieli tego uniwersytetu, tego fakultetu. To było na fakultecie geograficznym i mnie rozpowiadał jeden z profesorów tego uniwersytetu, co mieli oni takie paranormalne zjawiska w akademiku, co tam dochodziło do takiego, co no, naprawdę trzeba było po prostu ratować nie tylko tą młodą osobą, ale i jej niekich takich ofiar już jej rytuałów. I jest tej samej amerykańskiej parapsychologii i w psychoterapii niektórzy autorzy książki, których ja pytaliście często o nazwach tych książek, jak oni nazywają się, teraz ja zrobił z nimi slajdy i to książka na przykład takiego psychoterapeuty jak Karl Wikland, 30 lat razem z martwymi, książka nazywa się po angielsku, lub Williama Baldwina, aż 3 bardzo fajne książki, które powiązane ze
з таким тематом, як практичний екзорцизм, і то trzeba powiedzieć, co książki napisane na podstawie dysertacji doktorskich Williama Baldwina i jego kolegów w Stanach Zjednoczonych, którzy dziesiątki lat pracowali w tym kierunku, jak opętaność i wyzwolenie ludzi od opętaności. Następna książka też Williama Baldwina i ostatnia książka, którą on napisał przed tym, jak zmarł. I jeszcze jest bardzo fajna książka polskiego też Uzdrowiciela, którego jego już nie ma, ale jego zwali Leszek Żądla. I jego książka też na ekranie. I wszystkie te badacze, psychoterapeuci, uzdrowiciele mówią o tym, co nawet zabawka z rytuałem magicznym, nawet tylko zabawka, to jest, niesie ze sobą niekie takie ryzyki dla zdrowia psychicznego, mentalnego, duchowego, no i oczywiście przez somatykę i dla zdrowia fizycznego. I dlatego podczas naszych dzisiejszych rozmów o rytuałach, co możemy robić, co uprawiać na święto Andrzejki, no, trzeba zastanowić się też w саму pierwszą kolejkę nad BHP, bo my tutaj kontaktujemy z siłami, których nie znamy. Sprawa w tym, co takie rytuały, jak na przykład lanie wosku przez klucz w wodę, to naprawdę pracowny rytuał. I tylko sprawa w tym, co dlatego, żeby on pracował, jakieś tam wiedźmy lub znachorki zapraszają takie specjalne siły z poziomów z poziomów niewidocznych, z innych wymiarów, które pomagają tym wosku coś stworzyć. Nie ma dużo nawet badaczy fizyków teraz, najwięcej w kwantowej fizyce, mówią o tym, co nie ma nic nieświadomego w naszym wszechświecie. Każda energia, każdy kamień, każde drzewo, każdy atom ma swoją świadomość. I żeby z tego wosku gorącego w wodzie stworzył się obrazek, coś powinno jemu pomóc to zrobić. I kiedy naprawdę przyjdzie jakaś siła zaproszona dla tego, no, lub może przyjść i bez zaproszenia, bo jak już mówiłem, podczas takich dni energetyka naprawdę niesamowita i może być absolutnie tak coś bardzo dziwnego. I ciekawe to, co ta istota lub ta energia, która może przyjść, żeby pomóc podczas tego rytuału, może przyczepić się do aury kogoś z tych ludzi, które uprawiają ten rytuał, na przykład. Lub może powodować jakiś dyskomfort fizyczny, bo
my gramy się dzięki nawet tym zabawkom z tym, co naprawdę nie znamy. A ludzie, którzy widzą, nie chcą grać w takie zabawki. I pytanie, pytanie wtedy od was mogą otrzymać tako. Kiedy to takie niebezpieczeństwo istnieje, to dlaczego w ciągu tysięcy lat wszystkie ludzie bawią się w takie rzeczy, w takie gry? I dlaczego nasi przodkowie tak robili? I powiedzmy, co to jest trochę nie tak. Nie zawsze nasi przodkowie uprawiali te rytuały. To już, co widzimy my teraz, to można powiedzieć niejaka degradacja nie tylko tradycji, nie tylko tych rytuałów, ale i świadomości ludzkiej. Nam wydaje się, co nasza świadomość tak fajna, tak rozwinięta, my korzystamy komórkami, Apple'em, różnymi tam bardzo dziwnymi rzeczami, jak sztuczna inteligencja, ale każdego z nas, kiedy puścić prosto do lasu, po prostu do lasu, bez komórki, bez nic i obserwować, coś będzie z tym człowiekiem, czy zmoże on paru dni wyżyć w tym lesie, jak mogli nasi przodkowie przyjść do lasu i oni znali, jaką ziółkę można jeść, jaki grzyb można jeść, z jakiej kory można co zrobić, jak pobudować szybko sobie jakiś namiot lub nawet dom, jak wyżyć, gdzie wodę znaleźć, gdzie lek jaki znaleźć, jak uzdrowić siebie i jako drzewa można korzystać dla budowli domu, a jako będzie nie za bardzo i tak dalej. A my pełni pychy, co taki rozwinięty, ale naprawdę czy tak to jest? Czy tak to jest, co my takie już super rozwinięte i możemy porównać siebie nawet z naszymi dziadkami, babciami i pradziadkami i prababciami, które przeżyli wojny, którzy dużo pracowali, którzy tak dużo pracowali, ale nie byli takimi zmęczonymi jak my teraz, którzy w porównaniu z nimi praktycznie nie pracujemy i tak dalej. Dużo pytań. I jest taka hipoteza, co i kiedy Państwu to będzie ciekawe, proszę wtedy mnie powiedzieć i my jedno z naszych spotkań organizujemy na temat epoch i takich epoch historycznych, epoch kosmicznych i przeszłych cywilizacji i przeszłych kultur. I wschodnie traktaty chińskie, indyjskie rozpowiadają o tych cywilizacjach, które były do nas. I praktycznie wszystkie nasze rytuały, które na te Andrzejki my możemy uprawiać, pochodzą z tych bardzo starożytnych, nie tylko słowiańskich, a daleko dostsłowiańskich kultur i cywilizacji. Ale tam oni mieli w ogóle inny kształt, inny sens i tak dalej. Ale i wszystko to powiązane z epochami kosmicznymi, bo teraźniejsze człowiectwo, teraźniejsza ludzkość bardzo zna mało o historii nie tylko starożytnej, a dostarożytnej. I zachodnia cywilizacja to zna mało. Na wschodzie ta wiedza istnieje,
і навіть популяризована. А справа в тим, що зараз ми всі з вами живемо в такому епохом, такий час космічний, kiedy Ziemia плюс-мінус доволі далеко від Сонця. Не завжди Ziemia крęci się wokół Słońca na однаковой odległości. Jest taki термін як прецесія, астрономічний термін. І коли Земля ближе до Сонця, то на Землю przychodzi więcej energii słonecznej, kosmicznej i to powoduje rozwój świadomości. Rozwój świadomości bez praktycznie nijakich wysiłków. Kiedy zwykły człowiek widzi jakieś tam na przykład rzeczy, uświadamia, które teraz ludzie mogą nie uświadomić na przykład. I to, co teraz mogą widzieć tylko jasnowiedzy, ekstrasensy i jakieś tam wiedźmy i wróżki, to wcześniej mogli widzieć praktycznie wszystkie. I wschodnie traktaty mówią o tym, co my żyjemy podczas takiego spadku świadomości. Nie chodzi o umysł, ale nawet i kiedy my umysł, mózg swój, tam, inteligencją swoją zaczniemy na przykład porównać z jakimiś takimi naszymi przodkami, to też mogą być pytania, czy mamy my rozwój. I zobaczcie, te tradycje wcześniej pracowali po innemu i każda ta tradycja, każdy ten rytuał magiczny i każda ta zabawka nie była zabawką. Ale jak mniej i mniej na Ziemię przychodzi tej energii, która powoduje rozwój świadomości, i taką główne prawa tych rytuałów z czasem nasze przodki zapomnieli. I już Słowianie swoje wszystkie rytuały bardzo mocno, to powiedzieć, nie to, co stracili. Oni zaczęli uprawiać te rytuały tylko jak jakieś wewnętrzne rytuały, na przykład lanie wosku czy jeszcze coś. Ale stracili istotę, można powiedzieć, tego rytuału. Rytuał lub zwyczaj wewnętrzny, co trzeba robić wewnątrz siebie. I tutaj bardzo wielkie pytanie, bo teraz jest taki trend, bardzo mocny trend w teraźniejszej ludzkości na Zachodzie, kiedy chrześcijańskie tradycje zaczynają najbardziej młodzi ludzie zaczynają odchodzić od chrześcijańskich tradycji, bo chrześcijaństwo już wszystkim znudziło się. Nie odpowiada pytaniom ludzi, nie odpowiada jakiemu takiemu wyzwaniu czasu i tak dalej. Ja myślę, że wszyscy rozumieją, co ja chcę powiedzieć. I ludzie mniej i mniej zaczynają chodzić do kościoła i więcej zwracać swoją uwagę na to, co było do chrześcijaństwa. A to, co było słowiańskie tradycje lub jeszcze dosłowiańskie tradycje. I
А скąd ми знаємо о тих славянських традиціях? Тільки етнографи і якісь badania наукові. Wiedzy bardzo mało, wiedza taka fragmentarna bardzo, ale teraźniejszości zaczynają jakieś takie aktywiści budować z tych małych fragmentów nową wizję sławiaństwa. I mówić o chrześcijaństwo jest nie bardzo fajnie, a sławiaństwo było super. Ale ja zawsze pytał siebie, dlaczego, kiedy słowiańskie tradycje chrześcijańskie były takie fajne, dlaczego wszechświat zrobił tak, co wreszcie oni byli zniszczone, co przyszło jakoś chrześcijaństwo, które nie było nawet takim, jak mówią nam inicjatory słowinizacji. Już z początku nasi przodkowie Słowianie były chrystianizowani, a teraz my już znowu słowianizowani. I to odbyło się przez jakieś organizacje, przez niekich takich działaczów społecznych, kulturnych, etnografów i tak dalej. I oni mówią, co słowiaństwo to prosto super, trzeba zapomnieć o chrześcijaństwie i znów wracać się do tych tradycji, które były wcześniej. Tylko pytanie, co my nic nie znamy dokładnie o tych tradycjach, a znamy tylko jakieś takie dogadki i restauracje z małych fragmentów. I znamy też dokładnie, co nasi przodkowie dokładnie prowadzili różne rytuały, kiedy zabijali ludzi, były jakieś krwawe rytuały i tak dalej. To było dokładnie. I to opisano nawet w historycznych kronikach, co to było. I ja na przykład taki bardzo dziwny był zwyczaj. Nas czeka skoro święty Mikołaj i czeka choinka, pod której my będziemy tam podarunki dla swoich bliższych szykować. I bardzo mało ludzi zna o tym, co choinka i ten święty Mikołaj też ma pochodzenie do chrześcijaństwa, z epoki dochrześcijańskiej, z tych czasów. I o co chodziło wtedy? Święty Mikołaj, on stał świętym Mikołajem tylko wtedy, kiedy już przyszło do nas chrześcijaństwo. A do tego on był Dziad Mróz, Bogiem zimy i mrozu. On był dziadek lub dziad Mróz. Słowo mrozić i tak dalej. I dlatego, żeby spodobać się temu dziadu Mrózu lub Bogu zimy, nasi przodkowie dawali jemu ofiary. I na przykład jedna z tych ofiar krwawych, dokładnie to opisano, ta tradycja opisana na wschodnich Kresach, teraźniejszej zachodniej Białorusi, kiedy co robili? Jedno, żeby zima była nie bardzo taka mocna, żeby mróz był nie taki straszny, wybierali z niekiej wsi lub niekiej miejscowości młodą dziewczynę, która jeszcze nie miała mężczyzn i przychodzili do lasu. Ona musiała rozebrać się od ubrań wszystkich, przywiązywali jej do drzewa i покидали to dla Dziada Mroza.
to tak robili nasze przodki. Ale kiedy przyszło chrześcijaństwo, można powiedzieć, co wszechświat do nas nakierował to chrześcijaństwo, żeby wyratować naszych przodków od bardzo, bardzo wielu różnych niepotrzebnych zabobonów, od bardzo dużo różnych niekich takich przesądów i nie tylko niepotrzebnych, a i no, złych rzeczy, tak jak na przykład w Indiach. Do chrześcijaństwa, do tego czasu, jak przyjechali Anglicy do Indii, tam, kiedy na przykład męż u kobiety zmarł, to tych kobiet na ogniu palili razem z mężem i to było wszędzie po całej Indii. I tylko Brytyjczyki skończyli ten rytuał spalenia kobiet, kiedy męż zmarł. A dlaczego tak stało się? Bo w świętych traktatach hinduskich było napisane, co kiedy męż zmarł, to jego żona w duchu idzie z nim, ale księdzy lub brahmany lub braminy indyjskie dla swojej korzyści traktowali, co żona w duchu, można powiedzieć, duszą idzie ze swoim mężem na niebo, to, co znaczy jej potrzebna też na tym ogniu być spalonej i tak dalej. No a majomość tej kobiety przechodziła do miejscowego kościoła. I no, ja chcę powiedzieć o tym, co nie wszystko to, co idzie do nas od Słowian, my musimy tak przyjmować jak coś super, super fajnego. I nie wszystko, co my mamy w chrześcijaństwie, my też musimy odrzucać, bo komuś tam nie spodobał się jakiś ksiądz na przykład. Rozumiecie, co ja chciał, moja mowa do was. I znaczy, co dotyczy naszych Andrzejków. I te wszystkie, przed Andrzejkami, a choinka świętego Mikołaja. Nasze przodki, żeby święty Mikołaj był lepszy, delikatniejszy do nich, jedno lub nie jedno, a jakieś choinki i drzewa w lesie, po tych drzewach wieści rozwieszali nie cacki takie piękne, jakieś zabawki, nie gwiazdeczki, nie tam jakieś rzeczy takie przyjemne, a елity różnych zwierząt. Niektórzy etnografy mówią, co możliwe, nawet były, kiedy mróz był mocny, żeby ten Dzied Mróz lub Bóg Zimy był więcej taki przyjemny dla ludzi, przyjazny dla ludzi, to nawet mogli robić i rytuały oprócz tej dziewczyny, którą покидали w lesie dla Dziadka Mroza, jeszcze mogli i zmartwiać, ubiwać innych ludzi, żeby, można powiedzieć, zmiłościwić, zrobić tego Dziada Mroza swoim przyjacielem. I
wracamy się do naszych Andrzejek. I te nasze Andrzejki przyszli do nas z takich czasów. Tym Andrzejkom, no nie Andrzejkom, Andrzejki to święta stała zwać się Andrzejki tylko 1000 lat temu. A pierwsze przypomnienie w źródłach pisemnych w Polsce dotyczy tylko XVI wieku. Ale to święto idzie do nas z takich czasów, o których historyki nic nie znają. My możemy tylko myśleć, domyśleć, co tam było, lub czytać traktaty wschodnie o tych czasach. Ale czasy, w których my uprawiamy takie święta jak Katarzynki, Andrzejki, bardzo niesamowite. Energetyka mocna, energetyka wspaniała, energetyka magiczna, można powiedzieć, energetyka uzdrawiająca. I oczywiście, co nawet wyrodzone i degradowane rytuały pracują. I jest bardzo dużo niekich takich świadków, co wszystko dzieje się tak, jak te rytuały pokazali nam Andrzejki. Ale nasze przodki rytuały zewnętrzne zaczęli praktykować już podczas degradacji cywilizacji. Zawsze te rytuały były wewnętrzne i były powiązane z rozwojem naszym wewnętrznym, duchowym rozwojem. I значить, jak to obchodzić lepiej to święta? Naprawdę ten czas jest po prostu mistyczny. I w ten czas można złapać jakąś ideę, która już nas czeka, o czym mówiliśmy już tydzień temu. Lub można poczuć, co nas czeka, można zobaczyć swoją przyszłość, ale to robić nie w szumie, nie tam, gdzie dużo ludzi, dużo śmiechu, dużo szumu, a lepiej to robić w ciszy. Być w takie dni więcej uświadomionym, więcej uważnym, więcej takim obecnym. I oczywiście, to musi być cisz. Nie śmiech od zabawy, co ktoś tam pierwszy pójdzie do ślubu lub tam z jakiej strony pies zalaić z tego miasteczka będzie tam kawaler i tak dalej. A robić to więcej jak taki rytuał wewnętrzny, jak medytacja, jak uważność do swoich snów, uważność do wszystkich sytuacji, które my możemy obserwować w te dni święta w Katarzynki i w Andrzejki, do różnych znaków, do różnych takich bardzo delikatnych podskazek, czy jak to lepiej powiedzieć, wszechświata, co może przyjść do nas bez tego wosku, bez tych różnych, no naprawdę głupot, którymi teraz zajmują się ludzie. Bo ten wosk nic nie pokaże, kiedy
nie będzie podłączona odpowiednia siła z innego wymiaru. Ale kiedy ta siła przyjdzie, to ona lub może zostać się z tym człowiekiem, lub może potrzebować od niego rozpłaty. Nic nie bywa we wszechświecie tak, co tylko bierzemy, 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 bierzemy. Ludzie, którzy uprawiają magię, zgodnie z traktatami wschodnimi, mają w następnym życiu, a niektórzy i w tym życiu obecnym bardzo złą karmę. Oni rodzą się ludźmi niepełnosprawnymi, często niekimi kalikami, bez nóg, bez ręk i tak dalej, nie mówiącymi, bardzo brzydkimi. I dlaczego tak? Bo м, takie następstwa od uprawiania magicznych rytuałów bardzo niefajne obserwujemy. I значить, co dalej? Żeby zrozumieć, co lepiej robić święta Andrzejki i Katarzynki, my musimy zrozumieć lub przypomnieć, uświadomić, co jest w ogóle święta. I teraźniejsi ludzie myślą, co święta to jest, значить, odpoczynek, дуже смачні їсть, далі дуже веселості, забавки, розгрівки, алкоголь і так далі, і так далі, і так далі. Ну, з тим кояже для тeraźniejszych людей свята, так? І не важно, яко свята, чи то Боже Народження, чи то Анжейки, чи то Дяди, чи то Хеллоуін, чи то День Всіх Святих. Люди chcą show, люди chcą smaczno coś otrzymać przyjemnego dla swojego ciała, dla swojego języka i tak dalej. A sens, najgłębszy sens, pierwotne znaczenie święta to od słowa światło, światło świadomości, światło duszy, to święty czas, kiedy przestrzeń kosmiczna pomaga naszemu rozwoju wewnętrznemu, rozwoju duszy, rozwoju ducha, rozwoju umysłu, rozwoju naszych uczuć, rozwoju naszego charakteru, duchowym osiągnięciem. I to sens święta, kiedy my, można powiedzieć, możemy naładować się energią kosmiczną. My możemy naładować się światłem. My możemy podczas tych świąt, o których już gadaliśmy wcześniej na innych spotkaniach, my możemy zharmonizować się z wszystkim wszechświatem, z naszą Ziemią. Nasza Ziemia, jak już rozpowiadaliśmy kiedyś, ale na ten temat można też, kiedy Państwu będzie ciekawe, mówcie. Możemy organizować całe spotkanie na taki temat, jak świadomość naszej Ziemi. Bo jest naukowe badania, naukowe koncepcje, które mówią, że nasza Ziemia, nasza planeta jest żywym organizmem. My chodzimy po jej ciału, ale ona ma swoje czucie, swój umysł, swoją duszę, wszystko, jak wielki, wielki, mega, super organizm kosmiczny. Ale dzisiaj my nie będziemy mówić o tym szczególnie. Kiedy wam ciekawe, przypomnijcie mnie, my pogadamy na ten temat. Dzisiaj mówimy tylko o tym, co takie święta, w tym liku jak i Andrzejki, my możemy harmonizować się z tymi wyższymi poziomami rzeczywistości, wyższymi poziomami
świadomości. Podnosić się swoją świadomością do poziomu swojej własnej wyższej świadomości, do swojej duszy, do swojego wyższego ja i prosić Wszechświat o pomocy w tym. Nie o tym, kiedy tam spotkam kawalera lub dziewczynę lub gdzie będę mieszkać i tak dalej. Tutaj bardzo wszystko prosto. Wszechświat nie kieruje, gdzie nam mieszkać. Nam tylko trzeba uświadamiać Jego znaki, gdzie On nas nie kieruje, jak On nami kieruje, żeby lepiej to zrozumieć. I w takie dni w ciszy, w spokoju, w medytacji, w modlitwie wewnętrznej my możemy otrzymywać te inspiracje, te insighty, wględy, olśnienie i tak dalej. I jak już mówiłem, nie szum, a cisza, nie śmiech, a serio. Tutaj naprawdę bardzo serio wszystko dzieje się. Ale jeszcze trzeba powiedzieć o tym, co już jak wszystkie ostatnie święta, o których mówiliśmy wcześniej, Andrzejki i Katarzynki nie odpowiadają teraz. Te kalendarne Andrzejki i Katarzynki nie odpowiadają kosmicznemu czasu, kiedy lepiej ich uprawiać. I nasi słuchacze dzisiaj podczas naszej rozmowy za jakąś chwilkę będą znać, kiedy w tym roku, no, a w następnych, w naszej grupie, na naszych kanałach my będziemy zawsze informować o następnych aktualnych, najwięcej odpowiedzialnych datach i czasach tych świąt kosmicznych. I już pamiętacie, jak mówiliśmy o tym, co praktycznie wszystkie święta kojarzą z kosmicznymi, astronomicznymi rytmami i cyklami. Jest nie kropki, a punkty na kole czasowym roku, kiedy energetyka po prostu stanowi się magiczną. Ale znowu, jeszcze przed tym, jak powiedzieć, kiedyż najlepszy czas dla uprawiania tych świąt, trzeba jeszcze raz przypomnieć, co człowiek, który będzie uprawiać w te punkty czasu jakieś rytuały magiczne, otrzyma bardzo odwrotną reakcję wszechświata. Dlaczego tak dzieje się? Bo my wszyscy z wami jesteśmy małymi komórkami w ciele bardzo wielkiej kosmicznej świadomości. I wszystkie energie, które nam potrzebne, nam ta wyższa świadomość już daje. Ale niektórzy ludzie myślą tak, mnie mało, będę uprawiać rytuał magiczny i energię nakieruję tam, gdzie mnie trzeba. A skąd ty weźmiesz tą energię? Z przestrzeni. A kto tobie dozwolił to zrobić? No jak, jestem takim wspaniałym, jestem tutaj królem wszechświata. No, wszechświata. No, wszechświat i przypomni tobie, kiedy ty będziesz robić, co nie jesteś królem wszechświata, bo jesteś małą komórką tego wszechświata, tej świadomości. I tak samo jak
якась камурка в нашому тілі, єдна камурка в нашому тілі, раптом захце робить щось такого, що chce tylko ona dla siebie dzięki ogólnej energii, którą może nakierować na jakieś egoistyczne rzeczy, to od razu nasze ciało do tej komórki reaguje przez układ odporności, wydaje się, lub immunologiczny, i ta komórka musi być zniszczona. W naszym ciele, żeby ciało było zdrowym, nie może być ni jednej egoistycznej komórki, która pracuje nie w harmonii z naszym ciałem. Kiedy takich komórek stanowi się więcej, choroba i śmierć. Dlatego układ immunologiczny niszczy takie komórki. Taki wszechświat. Jak jest jakaś osoba, która korzysta ogólne resursy nie dla tego, nie dla niekiego wyższego i ogólnego dobra, lub kiedy jest organizacja taka, lub kiedy jest takie państwo, to lub osoba, lub organizacja, lub państwo wszechświatem będą zniszczone. Bo pytanie tylko czasu, kiedy. Ja o tym, co lepiej w taki czas, nie tylko w takie czasy, magią lepiej nie uprawiać nigdy i szczególnie w takie czasy, o których my rozpowiadamy. Jedna historia była ze mną w Indiach, to była 2 lutego, zobaczcie, 02.02 2020 roku. I był tam ja w jednej świątyni indyjskiej, gdzie energetyka po prostu taka wspaniała, taka fantastyczna. Świątynia była, można powiedzieć, mistyczna. I pojechał ja do tej świątyni, wziąłem z sobą przyjaciółę z Rosji, ze wschodniej Rosji i przyjaciółką też z Rosji. To były pani i pan, który starszy mnie na 20 lat i ona na 15, on na 20. Oni takie joginy, takie z wielkim doświadczeniem. I ta pani mówi mnie: Andrzej, dzisiaj 2 lutego 02.02 2020 o drugiej godzinie, drugiej minucie można uprawiać fajny rytuał. No i co? Ja mówię: no przepraszam, nie chcę to robić, pomedytuję. I siedział, medytował. Ona przychodzi do mnie po tym rytuale i po tym rytuale do niej przyczepił się jakiś bardzo dziwny dziad, taki zły. On w kierunku do niej jakieś nakierował takie, robił pasy jakieś takie jak magiczne. I ta kobieta spadła i złamała rękę na równym miejscu. Przecież może godzina po rytuału minęła, ona tam coś wizualizowała dla swojej przyszłości, jakieś dobroty, jakieś dobrostany, jakieś dobrobyty. I tutaj na równym miejscu ona spadła i złamała rękę tak, co w samym lepszym szpitalu Indii nie mogli jej odremontować tą ręką. Pojechała do Rosji, jeszcze pół roku lekarze pracowali z tej ręką, nie mogli nic zrobić. Jeden taki przykład. Teraz idziemy do najlepszego czasu
dla uprawiania tych Andrzejków, kiedy my będziemy na Andrzejki i Katarzynki medytować i uważliwa, uswiadomiona słuchać przestrzeń. Tak, значить, пам'ятаєте, tutaj на слайді таке коло року, то кільське коло року. Польське коло року, старопольське tutaj. I kiedyś my już mówiliśmy o takim święcie jak Dziady Jesienni, Zaduszki, Święta Zmarłych, Dzień Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny. I już wtedy mówiliśmy o tym, co to święta obchodzą Polacy nie wtedy, kiedy czas kosmiczny najwięcej przeznaczony do niego. I teraz na tym kole roku, gdzie mogą być nasze Katarzynki i Andrzejki. Значить, Andrzejki вот тут плюс-мінус, a Katarzynki tutaj. Dlaczego tutaj będą Andrzejki? Bo Andrzejki powiązane z dochrześcijańskimi świętami, które uprawiają 30 dni po dziadach. Już mówiliśmy, co dziady uprawiają, kiedy idzie słońce po 15 znaku Skorpionu, to Andrzejki to 30 dni po dziadach, kiedy słońce już idzie po 15 stopniu Strzelca. I z tym naszym świętem, nawet nie tylko jednym świętem, a można powiedzieć z takim bardzo ciekawym czasem od święta dziadów lub tego kielskiego Samajno do Andrzejek cały miesiąc, jak Kielty mówili, kielski kręg lub miesiąc po Samajno. W zoroastrійській tradycji też święta ognia lub Ataragan. U Gotów to były zimowe noce, nazywało się, lub Winter Night. U Germanów to Winternacht, też zimowe noce lub noc zimy. I to w ciągu całego miesiąca. A Andrzejki już ostatni dzień, można powiedzieć, w tym okresie zaczyna się ten okres 30 dni od dziadów, a kończy się tym świętem, który teraz nazywamy Andrzejki. I na przykład w tradycji Majów i Azteków jest taka boginia Ixchel. I dokładnie Maji i Azteki uprawiają swoje święta bogini Ixchel w nasze prawidłowe Andrzejki. Nie kalendarne, a kosmiczne Andrzejki, można tak powiedzieć. I kto jest taka boginia Ixchel? Z czym powiązana? Jej nazywają boginią tęczy lub właścicielką tęczy i boginią ciemności, ciemnoty i pustoty. Zobaczcie, jakie teraz noce. Noce ciemne i nie same przyjemne. Tam jest deszcz, to mokry śnieg. I można powiedzieć, zgodnie z zasadami, sprawami kosmosu, teraz takie czasy, kiedy przyroda na neki czas musi być martwej, umrzeć, żeby znów urodzić się. I
już słowo urodzicie, напевно, kojarzy z następnym świętem, który my czekamy, ale teraz czas dla tego, żeby przyroda zmarła. I ta bogini Majów i Azteków, to w Ameryce Łacińskiej takie narody były też do chrześcijaństwa, ale oni zostawili po sobie bardzo dużo źródeł, bardzo dużo książek, którzy przetłumaczone dzięki jeden Polak ich, można powiedzieć, rozszyfrował ich pismo Majów. I tutaj o co chodzi? Boginia Iczej to boginia tej przestrzeni, z której przychodzi życie. I tej przestrzeni, w które życie idzie po śmierci. Można powiedzieć, co nie to, co ona boginia śmierci, a ona boginia innego wymiaru, boginia innego świata, boginia tej pustoty, tej ciemności, no ciemności oczywiście dla naszych oczu ciemności, ale jasności i światłości tańczy dla naszego wewnętrznego oka. Na przykład w tradycji buddyjskiej najwyższe osiągnięcie duchowe, kiedy jogin buddyjski, tybecki transformuje swoje ciało w światło. I to nazywa się ciało tęczy. I za XX wiek było kilka takich zjawisk, jak bardzo takie wspaniałe joginy, widzieli to i inni ludzie, obserwowali, były świadkami, kiedy takie znane, wspaniałe buddyjskie joginy, tak, pach, i tylko tańczą. I boginia Iczel, mówimy o Andrzejkach, ale Andrzejkami oni nazywają się teraz. І сенс в тим, що полончення з тим вищим світом, з тим вищим, з тією вищою свідомостю, з тим вищим свідомостю. Z tym obrazku już taka sama bogini, tylko w Ameryce Północnej istnieje. Też 4 grudnia obchodzą bardzo w zoroastrzyjskiej tradycji obchodzą też podobne święta i to też związane z ogniem duszy, z ogniem niebiesnym. У наших przodków славян 4 grudnia był dzień bogini Marzanny lub Marzenny, по-inemu imię to brzmi, jeszcze nazywają Morena, Śmiertka i tak dalej. W kronice dziejów polskich Jan Długosz nazwał Marzenę kiedyś Ceresą starożytnych Polaków. Tak, takie jest obrazki, jak malują boginię Marzenę. To boginia zimy, boginia śmierci, boginia transformacji duchowej, kiedy patrzycie, jesień, plony, jakie piękne, zatem cała przyroda musi na jakiś czas spać lub coś może i będzie zmarłym, żeby znowu obudzić się, znowu urodzić się za jakiś czas. Tak malują boginią Marzenę, co ona jak
odpowiada za śmierć, ale nie tylko za śmierć, ale i za obudzenie od tej śmierci. I często je malują z wilką, z wroną i to bardzo kojarzy też z takim Wielesem, Bogiem i z indyjskim Szywą, ale to już kiedyś później o tym porozmawiamy. No i tutaj bogini Marzena na tym obrazku namalowana jak, można powiedzieć, właścicielka światła tego wewnętrznego, dzięki któremu idzie i duchowe budzenie. I podczas tego święta słońce znajduje się w Strzelcu. I okres Strzelca symbolizuje, symbolicznie związany, widzicie, z wróżbą, proroctwem, ale wróżbą jaką wróżbą? Wróżbą nie zewnętrzną, a wewnętrzną, kiedy my obserwujemy przestrzeń, obserwujemy znaki, obserwujemy sny, obserwujemy sytuacje i szukamy we wszystkim sens, szukamy we wszystkim głębokie znaczenie stracone. Okres Strzelca symbolicznie też związany z duchowym poszukiwaniem, to Andrzejki i Katarzynki i cały miesiąc po dziadach to lepszy czas dla poszukiwaczy duchowych, dla badaczy rzeczywistości, dla ludzi, którzy szukają odpowiedzi, kto szuka przeznaczenia duchowe, przeznaczenia życiowe, cel życia, sens życia itd. Okres Strzelca też związany z rozszerzeniem świadomości, zwracaniem się do wyższych sił za pomocą w tym rozszerzeniu świadomości, z czytaniem znaków i oznaków z nieba, można powiedzieć, z osiągnięciem mądrości, z czytaniem traktatów duchowych i przypomnimy o tych samych Andrzejkach i Katarzynkach. Przypomnimy nasz самый pierwszy slajd, kiedy my mówili, co święta Andrzejki pochodzi od imienia świętego Andrzeja lub apostołu Andrzeja, który był jednym z uczniów Jezusa. I w ten dzień, w te Andrzejki też można poczytać traktaty duchowe, Pisma Święte, można Biblię poczytać, można poczytać o życiu tego świętego apostoła Andrzeja, można poczytać w ogóle Ewangelię, można poczytać inne święte pisania i traktaty, jak Bhagavad Gita, Dao De Jing, Lao Tzu lub nieważne jaki duchowy lub filozofski traktat, bardzo mądry, bardzo jasny, bardzo taki święty. No i też to czas najlepszy do uświadomienia własnej, prawdziwej natury, do kontaktu ze swoim wewnętrznym Bogiem, w serduszku swoim, z wewnętrznym swoim światłem, dla kontaktowania ze swoim wyższym ja, ze swoim wyższym świadomością. Na koniec, może ktoś czekał tylko dlatego, żeby to doznać się ten dzień, kiedy najlepszy czas kosmiczny dla prawidłowego święta Andrzejki. I to w tym roku, w naszym roku, 7 grudnia, 7-8 grudnia, nawet 2 dni będą pasowali fajnie. 2 dni dla tego święta. Tak często było, kiedy w astrologii tam na granicy. A Katarzynki już były trochę wcześniej, 22 listopada, już minęły. I w
W tym roku, значить, 25, то 7-8 грудня. В наступних лятах то може бути плюс-мінус кілька днів в одну сторону, плюс в другу сторону, але для наших слухачів, для наших субскрайберів ми będziemy інформувати. No i jeszcze jeden moment chcę przypomnieć wam, drodzy przyjaciele, przed tym jak pożegnamy się, chcę przypomnieć, co 7 grudnia wieczorem będzie Dzień Świętej, Mistycznej, Uzdrawiającej Wody, jeden z tych 14 dni w ciągu roku, które odpowiadają też jak różnym wielkim świętom chrześcijańskim i nie tylko, a i świętom innych tradycji i religii, ale jeden z tych 14 dni uzdrawiającej, mistycznej, magicznej, niezwykłej wody będzie też 7 grudnia, to dotyczy 25 roku. Dlatego wszystko, co związane z takimi dniami, możecie posłuchać w naszym nagraniu. My robiliśmy tydzień temu nagranie o tych dniach mistycznej wody. I tak, życzę wszystkim wspaniałych Andrzejków, żeby to była najlepsze święto dla waszego samorozwoju duchowego, do samopoznania, do uświadomienia swojej wyższej, prawidłowej, duchowej natury. U mnie wszystko, wyłączam prezentację. Wasze pytanie, proszę. To ja w sumie mam pytanie. Tak. Czyli ostatecznie z tymi wszystkimi wróżbami i tymi, no, my mówimy na to zabawy, musimy uważać, żeby czasem nie wywołać wilka z lasu, jak to mówią. Tak. Tak. A pytanie? Czy ty kiedyś może próbowałeś właśnie tak w Andrzejki praktykować jakieś zabawy? Kiedyś ze swoją siostrą my praktykowaliśmy z siostrą, zapraszali niekich duchów. To my były dziećmi. Pochodzę z kraju, gdzie to było wszystko zabronione, zakazane. Rozumiesz? Ale coś robiliśmy jeszcze dziećmi. No i urodził się ja w rodzinie uzdrowicieli i to dla mnie było z samego dzieciństwa bardzo, bardzo zwykła sprawa, różne tam zdania, różne duchy, różne wróżba. Gadaliśmy, ale nie polecam to. Nie polecam. Wtedy gadaliśmy, bo byli dziećmi. Chwała Bogu, co wszystko było w porządku. Może dlatego, co tam u nas babcia była uzdrowicielką, może ona tam odpędzała kogoś, może my były jeszcze coś nie wystarczy aktywowali te siły, ale skończyłось wszystko w porządku. Ale talerzyki u nas coś, dzwonki, było tych talerzyków, jakieś znaki, co ktoś do nas przyszedł na Andrzejki, my to czuli. Okej, czyli no nic takiego się jakby nie wydarzyło, ale jednak jakaś energia była odczuwalna. Była jakaś energia, nic, no wydaje się, co z nami nic nie wydarzyło. Ale z tymi poziomami nadświadomości bardzo lub poziomami niewidocznymi z tymi energiami. My nie znamy
wydarzyłось czy nie wydarzyłось, a może coś i wydarzyłось, co my nie znamy. Może przyszedł jakiś na przykład duch, którego my pozwali, na przykład za to, co my jego pozwali i on nas bawił, na przykład on mógł wziąć jakąś część naszej energii, a ja potem na przykład kilka lat chorał na przykład. Nie wiadomo, bo, bo tutaj skomplektowana, bardzo skomplektowana tam, gdzie my nie widzimy. Jest, jest już narzędzie nawet fizyczne do tego, żeby absorbować jakieś energii, które przychodzą. Nawet często było tak, co duchy mogą być zafiksowane podczas zdjęcia fotograficznego. No ale to myślę, że nauka jeszcze wszystko będzie badać kiedyś w przyszłości. Dobrze, no na pożegnanie jeszcze raz chcę przypomnieć, co to najlepszy czas dla pracy nad sobą, dla samorozwoju, dla medytacji, dla praktyki mindfulness, uważności, dla obserwowania znaków, snów, sytuacji, przez jakie z nami rozmawia wszechświat. Te dni mogą być fajne sny, takie, które niosą potrzebną nam wiedzą. Mogą być jakieś insighty, wględy, olśnienia, mogą przyjść idei, mogą znowu przyjść przodki do nas. I ten czas, przypomnę, co Andrzejki już nas czekają pojutrze, oficjalne kalendarze Andrzejki, ale jeszcze do 7-8 grudnia my możemy korzystać ten czas, przestrzeń czasową dla swojego rozwoju duchowego. I życzę wszystkim Wam światła, największych poziomów świadomości, osiągnięcie największych poziomów świadomości, też spokoju, wewnętrznej radości, szczęścia i wszystkiego najlepszego na Andrzejki. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za wykład i dzięki Tobie na pewno mamy większy poziom świadomości. Także bardzo dziękujemy za Twoje wykłady, Andrzej. Dziękuję i do spotkania w szkole. Do spotkania, do zobaczenia. Do zobaczenia.